naszym utobam. Przez Twoje światło synisz naszą wierę, tak Jezusa nie przeco bliski nam. Używam swojego ducha, daj ducha pokoju, zwiększycie rzeczy świata i szczerzeńca. Niech tu dzień dziwień jasno szyri, niech świtnie stało się sobowinu. Bóg nie stajnie stało siebie wodzi, do wielkiej gniewu wszak zwynikami. Puści nam swojego ducha, daj ducha pokoju, zwiększycie rzeczy świata i szczerzeńca. Puści nam swojego ducha, daj ducha pokoju, zwiększycie rzeczy świata i szczerzeńca. В імені Отця, Сина, Духа Святого. Miłość naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi wasadni, lubi bratce a sotrobe Kniezu. Zetkamy się dżęca wiadomie, hiżo po południu pecznych, zobyśmy z Bożym szłu dali start do toho, co już długo oczekujemy. Lata sme się przygotowali na wielki jubilej prynnego pisomnego naspomnienia, których chcemy oswiecić w przychodnych dniach. Witam utrobnie niebeczanski młodzieński kor, witam was wszystkich, was witam też kapłana Floriana Mroza, co je zase dojel k nam a przy nas tu przebywają nam znowu też niekotrą szkuli służbu opokaza, kotraż nam pomaga do naszego żywienia jako wierywi chrześcijaniom. Se mir poprzeć. Ducha prosić o to, żeby nas cyle przemówił, a żebyśmy z toho sem szli do všeho toho, co już sme si przedewzali, to dżęs też świecimy. Prosimy Boha, żeby nam dał krutość, głębokość, radość do utroby. Prosimy spoczatnie, żeby nam wodał, żeśmy przeciwko Jeho woli zryszili. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, co jsem wiele zryšił, myslo, ryczo, jednajo, a dobre zajmio. Moja wina, moja wulka wina, toho dla proszę, zbożną stajną Knieżnu Mariu, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, wy Kniezi naszemu Bohu. Smij so nad nami wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuszczył się nam rychy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach.
Modlmy się. Wszechmocny, wieczny Boże, świętym Antoniusu, którego rzęsło pominamy, ze swoimi ludźmi dał wulko przydarja mocnego pomocnika we wszelakich nuzach. Daj, żebyśmy po jego przykładzie chrześcijańsce żywi byli, a zaczuwali, że nam Ty we wszystkich nuzach pomagasz. Bo to prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest Tobą Duchom Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Słyszymy czytanie z drugiego lista świętego apostoła Pawła Korynčanom. Bracia a sotry, pokład spoznacza wszak mamy w linianych sudobiach, zo by było jasne, zo by so ta przemożliwa moc Bohu przypisowała, a nic nam. Wszędzie na nas du, ale nie rozmiatu nas. Nie wiemy się rady, ale nie sme zatraszeni. Sme przestrzegani, ale nie sme opuszczeni. Sme porażeni, ale nie sme zarażeni. Przeco nosimy Jezusowe śmiertne biedzenie na swoim czele, zo by so też Jezusowe żywienie na naszym czele jewiło. Na stajności sme zażywo śmierci wudaci Jezusa dla, zo by so też Jezusowe żywienie zjewiło w naszym śmiertnym miasu. Tak skutkuje w nas śmierć, w was pak żywienie. Dokiż pak mamy toho samego ducha wiery, kajś je napisane, wierju, a tohodla ryczu. Wierimy też my, a ryczymy też tohodla. Wiemy, że zo zbudzi tun, kiż je Jezusa zbudził też nas przez Jezusa, a nas z wami przez siebie staje. A to wszo za was, zo by so miłość na prawie wiele ludzi wuliwała, a tak z dziakowaniem sławu Bożu mnożyła. Słyszeliśmy słowo Boże.
Kniez buď s vami. Słowa światoszynia po Lukaszu. W tych dniach wójdzie Jezus na horu, zoby so modlił, a przebywasze cywy noc w modlitwie. Gdyż zaswita, zawołał on swoich uczoników k sobie, a wyzwoli z nich 12, a mianowaše ich apostołów. Symona, któremuż da miano Peter, jeho bratra Andrija, Jakuba, Jana, Filipa a Bartromia, Mateja a Tomasza, Jakuba Alfejowego syna, a Symona z przymieniem Holiuc, a Judasza Jakubowego bratra, a Judasa Iskariota, kiż jeho potom przeradzi. Potom dzisie z nimi dele, a zasta na runinie. Wielka czroda jeho uczomników, a szerokie syły ludu, ze wszej Judeje, a z Jeruzalema, a z przybrożnej krainy, wokoło Tyrusa a Zidona bychu przyszli, zobychu jeho słyszeli, a sodali od swoich korości uhoić. Tyś ci, kotry sztrapiachu nieczyści duchojo, buchu uzdrowieni, aż on lud chce się so jeho dotknąć, tokeż ukaże się z niego moc, a won wszystkich uzdrowiesze. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Sława Tobie, Chryste. Lubi ostatní, lubi bratři a sestry v knězu. Nasza wasada obsedzi dwaj wulki wołtany obrazaj, wobaj obrazaj znajemy. Jeden wisa w Hornikowym domie, hižo leta doło, tamny tu w Farskiej cyrkwi. Junu posledna wieczor, junu do niebies spiecze Jezusowe. Wobaj obrazaj su naši predovníci na svoje vášne obstarali a do služby vzali k vozivienu tomu, k čemuž su přijmali k čencu, kež my. V obrazaj dataj zaklad za uhotovanie našej cyrkve tu v Kroščicach. V przychodnych dniach, kež hižo wiele tydzień długo, przykadzieja wiace hać dotal zawieszcze też zajmowanych cudzych, kociż no chcedza jenoś poladać, żeby Kroščicach kidzi dała, a hać maja dość napojów, ale kociż chce nieszto z toho wiedzieć, što da nam żywienie. Što je to, z czegoż wszystko koło wokoło za nas się zriadujemy, što je nasz zakład. A tak zawieszcze też dojdu sem do cyrkwy, a niektóre szkóły praszenia zostają. Gdyż przypadnie do cyrkwy przyjdą, a tu zetkam przypadnie, któreż się tu do cyrkwy dojdu, żeby się modlili, a też cyle jedno rejno szladali, potem stajnie znowu wużyją składność, niektóre szkóły więc bliżej rozkłaszcz. Też wam, co cyle jeszcze tak dzieje.
Čo dla náš vôtor neblido tajke upada, kajž upada, kajki pozadk to má. Je to tak, zo sú to, kajž môžeme rec, ruce, vodca, kiž syna vopruje, všako je menza, vôtor neblido zakład za zromadność Božej mši, tam so tum wopro stanie, wobnowi spřítomni. Jezus so poda za nas sylni, z Niego sem Jeho dostaniemy. Wokoło Jezusa na obrazu to jasniejszo widzimy, hacz hewak so romadza ci, ki su Jemu swirni. Tež my słuchamy k nim. My Jemu swiru dzierżymy. Jeho dla so zetkamy. A my we wałkach sejdżo, abo tu we wotaniszczu, abo te szewak we cyrkwi przebywacji, my tworimy z Nim, z Jezusem jednotu, kotraż przedstawia cyrkwi, ki się wun założył. Ci, ki su wielki przykład dali, a my, koci szpytamy im runia być, a z toho darować, što je sami przyjmujemy. Wszelkie insignie, któreśmy na obwożeniach kora przyprawili, symbolizują wszelkich świętych z cyle ich konkretnymi stawiznami. Niešto szkuli możesz odwodzić, od toho, što ješ na obrazu widzisz, niektóre szkuli w obrazy są ciężko, jako prynie spoznajomne, za kogo steja. Jeden taki troszkę ciężki obraz je zawieście tutun, któryż pokaza keluch z tym hadom, kiż ma pokazać na świętego Jana, kiż je miał pić zajedojczone wino, a je to przetrwał, nie je zahynął. Abo tum prawy kut, któryż stoi za Tomasza, toho, któremuż by prawa mira ważna, kiż je też dżęca jeszcze patron wszystkich architektów. Abo tamle tunki z tymi dwiema kunczkomaj, abo tymi kulkomaj, któreż sadere przyjmnie, któreż gdyż na obraz deje ladasz, może taki upadać, kajż zo w jednym kotole so nešto wierci, kajż płat, wszelkie płaty, ki walkarją, ki tych, kociż znano płaty barbia, kociż mają pomoc za swoje dzieło, kiż przedstawia nam Jakuba Młodszego, kiż je patron za walkarią. A tak ma każdy jednotliwy symbol, swój oznam, swoją pokazku, na tu służbu, do której jest buzaty, być przy Jezusu, ryczeć o Nim, wiązać do jednoty, kajż ma każdy z nas, kiż je tu przytomny, kiż do osady słucha, kiż do cerkwi stupi, tu samsny nadałk. Wusmerić so na Jezusa, z Nim zastupić do służby wozywienia dobrego poselstwa. Świeczo Bożym mšu, co za nas zasadne rozstała. My słuchamy, a czeszczujemy, my dziękujemy so, a my prosimy. Sztuś jest święty, ma pocza k Jezusej. Wun nie może inak, hacz o Nim, o Jezusu świadczenie dawać. Każdy z nas so prasza, jaki pocza mam ja k Niemu, k Jezusej. A płaci za mnie zasada, chcę z Jezusem żywy być, stajnie znowa z Nim dzień zapoczeć. Haj, my prajmy jako wierybi. Z Tobu chcę so podać na pucz, z Tobu dobyć wieczne żywienie. A toho dla zahimuju so za Twoje słowo, za Twój skutk, a toho dla sem rady, aktywny, a twariu w osadu sobu, modlo so, skutku konejo darujo. Inajsze poselstwo apostolia poprawom też nie są mieli. One toho dla se ich czeszczujemy, ich chwalimy, że są krótsze stali we wierze, że są to swiru czynili, a swiru ke Chrystusie wučili. A za nas wucza wuczbu przyjmować, a dalej dawać. Niech są nam swirni przewodnicy, o sobie
dwajo, kotrajž sú staj patronaj našej osady a našej farskej cyrkve, Syman a Juda Tadej. Him prajmy, prošte Boha za nas. Amen. Unje dżens sme słyszeli znowa, że je wielki niepokoj na świecie, właściwie na Bukodze. Prośmy za všich potrychanych, za všich nuzu czerpiacych, zastupnie tu zgromadzeni przed Bogiem. Ty si swojej cyrkwi świętych mieszników a wuczerjów a pastorjów darił. Daruj swoim wiernym stajnie dobrych mieszników. Rozmilczy nas. Ty si pastorjam cyrkwie służbu wujednania dał. Spošť, zo bychu ju sviernie wukonieli. Rozmilczy nas. Ty dawaš duše pastorjam moc z wysoka. Napien tych, kociž twój lud nawodzieja ze świętym duchom. Rozmilczy nas. Ty sam si wieczny myto swoich służowników. Spošť niebojim miesznikam a wszystkim wierywym wieczne żywienia. Rozmilczy nas. Knieža a Božo, na zastupnictwo świętego Antoniusa a naszych patronów wusłysz nasze prostwy, ki se žiwa a kralujesz bowieki na wieki. Tule Bożym szudženca wieczor świadczymy za wszystkich niedy w naszej osadzie, tu w Kroszczycach skutkowacych duchownych.
Modlcie so wszyscy, żeby so mój a wasz łopor spodobał Bohu Wszechomocnemu w Otcu. Niebieski Wódce, Twoim Synu Jeso święte światło zaswieciło, kotreż pokazuje naszemu ziemskiemu żywieniu pуть. Daj nam Jehowo poswieczo bójskie żywienie przyjmać, zobychmy też my byli światło święte, o to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zostoczy stajnie aż ludzie dziękujemy Knieże Święty Wódce Wszechomocny Wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Przetoż Twoja cyrkiew smie so radować ze swiedzenia świętych, z ich przykładom ju silnisz, z ich poselstwom ju wuczysz, z ich zastupnictwom ju szkitasz, przez Chrystusa naszego Knieza. Toho dla śpiewamy Ci z angelemi a słowami świętych pieseń chwały, bez końca wyskają. Woprawdzie święty su Knieże a z prawom czekali Twoja stworba. Przetoż przez swojego Syna naszego Knieza Jezusa Chrystusa z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego ożywiasz a świecisz Tyś on świat a romadzisz se nieprzestajnie swój lud, zoby so Twoje menu czyste woprował od słońca skadzenia hacz do jego kowania. Pokornie Cię, Knieże, prosimy, poswyżuj nasze dary przez swojego Ducha, zobyś Ty byłoj ciło a krwi Twojego Syna, naszego Knieza Jezusa Chrystusa, kiż nam poruczył tute potaństwa świecić. W nocy, w którejż był śmierci budaty zawun chleb, dziakowaše soči, żonowaše jun, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciało, któreż będzie za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dziakowaše so, żonowaše
a poda jun svojim učomnikam prajo, zmiče a piče šice z něho, to je keluch novoho a věčného zakonia, moja krij, kotraž bude za vás a za mnohých přeláta k vodavanju rychu. Činče to, na mnie spominają. To je potaństwo wiry. Gdyż uliku piemy, a z kelucha pijemy, pozyjamy niże Twoją śmierć, do niej śmierci mrzesz. Wspominają tuż niebieskie Wódcze na Twojego Syna, wozywiamy Jeho wozbożliwe cierpienie, Jeho hordozne zrołastanenie a do niebezpiecza, a czakamy do niż nie przyjdzie. Dziękuję wopru tutun żywa a światy wopor. Prosimy Cię, zladu na dar swojej cyrkwy. Przyjmij woprowanie jenio, przez kotreż chcesz Ty być ujednany. Żył nas z ciałom a kreju swojego Syna, zobychmy z Duchom Światym napełnieni byli jedne ciało a jeden duch w Chrystusu. Wun nech z nas czyni Tebie wieczny dar, so bychmy slubene dziedzictwo docpili z Twoimi wuzwolonymi. Ze zbożnej knieżną Boga Rodzicielku Mariu, ze świętym Józefom, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi matrariami, a ze wszystkimi świętymi, na którym zastupnu prostwu przed Tobą so przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego wujednania prosimy Cię, knieże, niech Tyje pokoje a spomożeniu wszego świata. Skručuj svoju církev na jej putnikovanju na zemi ve vierje a ľubosti. Skručuj svojho služovníka, našeho Bamša Leu, našeho biskupa Heinricha a zhromadnosť biskupov, ze všimi duchovnými a ze svojim umoženým ľudom. Vusviš, milé vodce, modlitve tutie svoje osady, kotruž se tu zhromadžil. Zjednoč ze sobą wszystkie swoje pozimie rozbrojene dzieci. Wspomnij też na naszych wotemretrych bratrów a sotry, a na wszystkich, którzy są Tebie so spodobają z tutej czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, tu so nadziejamy, żebyśmy z nimi Twoją krasność używali. O to Cię prosimy, przez Chrystusa naszego knieza, przez któregoś Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego z Nim habenim dałaś oczy Bożą wszechomocny Wódcy, jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność, wieki na wieki. Po spomożnych przykazach a bliskim rozwuczeniu zważymy się śpiewać. Ojcze nasz, Tyś w niebiosach, święć Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, dajś na niebie tak na ziemi. Świetny niech nasz daj nam teraz, woda i nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom. A nie wiesz nas o świętowania, ale pomoż nas od złego. Przenoś Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieże Jezusa, swoim apostołom se praju pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie lade na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiež se żywa a kralujesz wieki na wieki.
Pokoj knieza, buď stajne s vámi. Strójcie sa s postróvom pokoja. Pokoj s vami. Liczy jenio Boże, kotreż zebiera grzechy świata. Ciło Chrystusa.
face into heaven, I know, and I don't want to leave me behind. Good news, chariots coming, good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, and I don't want to leave me behind. There's a pair of shoes in the heaven, I know, and I don't want to leave me behind. Good news, chariots coming, good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, and I don't want to leave me behind. There's a golden harp in the heaven, I know, and I don't want to leave me behind. Good news, chariots coming, good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, and I don't want to leave me behind. Modlmy się. Wszechmocny Boża, w Otcze swojego skrzyżowanego Syna, se z mrtwych zbudził, a jemu żywemu moc ożywiającego ducha darił. Lej na swoją cyrkę, knieża, ożyw ją ze swoim duchem, a zahona ze swojej lubostью. Po to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Tutaj miestnie zapłać Bóg, Koli Bajerik, jeszcze dżęca za nas piszczelerał, a wam, wodzińskiemu korej, zoście nam Bożymszu dżęc takle obrubili po takim modzina je dżęca miła wszystko wyhoszczy, zapłać Bóg i wszystkim dalszym, którzy służbu wykonali dżęc na Bożym mszy, nie przejął nam wszystkim, że mamy jeden rejany dalszy zromadny wieczór, za wonia obora, so tam dere ubeczuje z drugimi, za szwintuchy nam dere zaria, a potem też holaski, a potem dzień po dzień so zromadnie pracujemy o dobrą miesobność, a hajmy tak pokoj. Niech Bóg z wami. Niech was pożenuje wszechmocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.